M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga nonse lero lachiwiri pa 22 August mulungu wa 20 mchaka A, pamene mu mpingo wathu wa Eklezia Katolika tikuchita chaka cha ufumukazi wa Amayi Mariya. Mawu athu oyamba akuchokera pa oweruza mutu 6 ndime ya 11 kulekeza ndime ya 24a. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Ezekiya Chalewa kuchokera ku St. Thomas Aquinas Parish ku Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ukuchokera pa Mateyu mutu 19 kuwerenga ndime ya 23 kulekeza ndime ya 30. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Mawu a m'buku la oweruza 6 ndimeka 11 kulekeza 24. Tsiku lina mngelo wachauta adabwerera kuofula ndi kukhala pansi pa tsinde pa thunthu umene unali wa Yonasi. Nthawi nkuti Gideoni mwana wake akupuntha tirigu atabisala nyumba yofinyira mpesa kuti Amidri asamuone tiriguyo. Apo mngelo wachauta uja adamuonekera namuwuza kuti, "Chauta ali nawe, iwe munthu wamphamvu ndi wolimba mtima." Gideoni adamuwuza mngeloyo kuti, "Pepani mbuyanga, ngati chauta ali nafe, n'chifukwa chiyani tsono zonsezi zatigwera? Nanga zili kuti ntchito zake zonse zodabwitsa zimene makolo athu ankasimba zakuti, ati chauta adatitulutsa ku dziko la Igupto, koma tsopano watitaya ndipo watipereka kwa Amidri. Chauta adalamula kuti, pita ndi mphamvu zakozi ukapulumutse Aisraeli kwa Amidri. Nanga kodi sindine amene ndakutuma?" Apo Gideoni adayankha kuti, "Inu chauta, ndatopa nanu. Kodi ndingathe bwanji kupulumutsa Aisraeli? Onani, mbumba yanga ndiye yofoka kwambiri mfuko la Manase, ndipo m'banja mwa abambo anga wang'ono koposa ndine." Chauta adamuwuza kuti, "Koma ine ndidzakhala nawe, ndipo udzawagonjetsa Amidri onse ngati munthu mmodzi." Tsono Gideoni adati, "Ngati tsopano wandikomera mtima, onetsere chizindikiro chosonyeza kuti ndinudi chauta amene mukulankhula nane. Musachoke pano mpaka nditabwerera kwa inu kudzakutulirani chopereka chachakudya." Apo chauta adati, "Chabwino, ndikudikirira mpaka utabwerera." Tsono Gideoni adakalowa m'nyumba mwake, nakakoza mwana wambuzi, naphika makeke wosatupitsa aufa wa makilogalamu 10. Nyamayo adayika m'dengu ndi msuzi wake adawuthira mu m'phika, nabwerera nazo zonse kukazipereka kwa mngelo uja pa tsinde pa mtengo wa thunthu paja. Mngelo wa Mulunguyo adamuwuza kuti, "Tenga nyamayo pamodzi ndi makekewa, uziyike pa thanthwepo ndi kuthira msuzi pamwamba pake." Gideoni adachitadi zonsezo.
Tsono mngelo wachauta adatenga ndodo m'manja mwake, nakhudza nayo nyama ija ndi makeke aja. Pompo padabuka moto pa thanthwepo ndi kupsereza nyamayo pamodzi ndi makeke aja. Basi mngelo wachauta adazimirira osaonekanso. Apo Gideoni adazindikira kuti analidi mngelo wachauta, ndipo adati, kalanga ine, chauta wamphamvu zonse, ndamuona mngelo wachauta ndi maso. Koma chauta adamuwuza kuti, mtendere ukhale nawe, usaope, sufa. Tsono Gideoni adamangira chauta guwa pamalo omwewo, ndipo adalitsa dzina loti, chauta ndiye mtendere. Mawu a chauta. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adauza ophunzira ake kuti, ndithu ndikunenetsa kuti n'kwapatali kwambiri kuti munthu wolemera adzalowe mu ufumu wakumwamba. Ndipo ndikunenetsa kuti n'kwapafupi kuti ngamira idzere pakachibowo ka zingano kupambana kuti munthu wolemera akalowe mu ufumu wa Mulungu. Pamene ophunzira aja adamva zimenezi, adadabwa kwambiri nati, tsono nanga angathe kupulumuka ndani? Yesu adawayankha kuti, kwa anthu zimenezi nzosatheka, koma zonse nzotheka ndi Mulungu. Pamenepo Petro adayankhapo kuti, ifetu paja tidasiya zonse kuti tizikutsatani, tsono ndiye kuti tidzalandira chiyani? Yesu adawawuza kuti, ndithu ndikunenetsa kuti Mulungu akadzakonzanso zinthu zonse, Mwana wa Munthu adzakhala pa mpando wake wachifumu ndi wa ulemerero. Tsono inunso amene mudanditsatanu mudzakhala pa mipando yachifumu 12, mukuweruza mafuko 12 a Israeli. Motero aliyense wosiya nyumba, kapena abale, kapena alongo, kapena atate, kapena amayi, kapena ana, kapena minda chifukwa cha ine, ameneyo adzalandira zonsezo mochuluka kwambiri koposa kale. Kenaka adzalandira moyo wosatha. Komatu ambiri amene ali oyambirira adzakhala osirizira, ndipo amene ali osirizira adzakhala oyambirira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, ndinanena kumayambiriro kucha kuti lero tikuchita chaka cha ufumukazi wa amayi Mariya. Chaka chimenechi chidakhazikisidwa ndi Papa Pio wa namba 12 mchaka cha 1954. Mwina funso loyambirira limene lingamabwere litha kukhala lonena kuti nchifukwa chani tikunena kuti amayi Mariya ndi mfumukazi? Ndiye tikamasinthula baibulo lathu timapeza ndithu malo mosiyanasiyana momwe tingathe kupereka ngati zitsanzo zosonyezeradi kuti amayi Mariya anali ndithu mfumukazi. Mukukumbukira bwinobwino mngelo Gabriel atapita kwa amayi Mariya nkubweretsa uthenga wakuti adzakhala mpathupi ndipo adzabereka mwana, anamuwuza kuti mwanayo adzatenga ufumu wa tate wake Davide, kusonyeza kuti amayi Mariya ndi mayi wa mfumu. Nchifukwa chake tikunena kuti amayi Mariya ndi mfumukazi. Mukukumbukiranso bwinobwino mngelo uja atangonyamuka nkumapita, amayi Mariya kuti anachoka pomwepo nkupita kwa msuweni wawo Elizabeth kuti akamutumikire.
Ndipo akuti atangofika kumene kucha, Elizabeti mwana amene anali mwa iye anatakataka ndi chimwemwe. Ndipo akuti Elizabeti anayankhula mawu ananena kuti, kodi ndine yani kuti mayi wa mbuye wanga andiyendere? Who am I that the mother of my Lord should visit me? So Jesus is Lord. Ambuye Yesu ndi mfumu, amayi awo ndi mfumukazi. Taonanso mu uthenga wathu wabwino umene tawerenga lero. Ambuye Yesu akunena kuti, ndithu ndikunenesa kuti Mulungu akadzakonzanso zinthu zonse, mwana wa munthu adzakhala pa mpando wake wachifumu ndi wa ulemerero. Mwanjira ina kunena kuti Ambuye Yesu, ineyo ndidzakhala pa mpando wanga wachifumu ndi wa ulemerero. Ambuye Yesu ndi mfumu pansi pano, Ambuye Yesu ndi mfumu kumwamba, chifukwa ndi Mulungu ndithu. N'chifukwa chake amayi yake ndi mfumukazi. Pamene tikuchita chakachi, phunziro lathu loyambirira likhale lotani? Ine ndimaona ngati kuna kuti tiganizire picture imene tili nayo ifeyo ya mafumukazi osiyanasiyana amene tikuwadziwa, mene amachitira zinthu zawo. Ndiye tikakhala ndi picture imeneyo, tiyese kuifananiza ndi picture ya zimene timamva ndi kuwerenga za amayi Mariya, kuti kodi kusiyana kwawo ndi kotani. Muona kuti mafumukazi alero ndithu ndi amene amawabwera ndithu ndi mphamvu zawo ndi ulemerero wawo. Ndipo ngakhale akafika pamalo, wina aliyense amatha kudziwa kuti mafumukazi atani abwera pamodzi pano. Mayiko mwa anzathu amene akuchokera ku banja la chifumu, timaona ngakhale even magalimoto amene amayendera, ngakhale zovala zimene amavala, ndolo yokha imakhala ndithu ndolo ya mapaundi yake ndithu. Koma amayi Mariya ayi ndithu wozichepetsa, mfumukazi yozichepetsa. Mwina chimene tikuphunzira kwa ifeyo kuchokera kwa amayi Mariya ndi kuti nafenso tikhale ana ake ozichepetsa, kuti ngakhale titalandira ulemerero wotani, ngakhale titatchuka motani, ngakhale anthu atatikweza pa maudindo motani, koma tiphunzire chinthu chimodzi, kukhala ozichepetsa. Phunziro lathu loyamba limene tikulipeza mawu athu komanso pa chaka chimene tikuchita tsiku la lero ndi limenelo. Mawu athu oyamba tikuonapo phunziro la mphamvu limodzi likubwera, ndipo phunziro lake ndi lakuti Mulungu pena amasankha anthu osadziwika pa zifukwa ziwiri. Chifukwa choyamba chimene Mulungu amasankhira anthu osadziwika ndi chakuti anthu onse ambalimu azindikire kuti Mulungu sayang'ana maonekedwe a munthu, sayang'ana kumene akuchokera, sayang'ana dera lake, sayang'ana banja lake. Mulungu amayang'ana mtima. Chimene chinthu chifukwa china chimene Mulungu amapezeka kuti wasankha anthu osadziwika bwinobwino. Ndipo chifukwa chachiwiri chimene Mulungu amasankhira anthu kuti sakudziwika bwinobwino, n'chifukwa chakuti amafuna kuti osankhidwayo akapambana azindikire kuti kupambana kwake sikunabwere chifukwa cha mphamvu yake. Ayi, kupambana kuja kwabwera chifukwa chakuti panali wina amene amagwira ntchito mwa iye, ndiye Mulunguyo. Kotero kuti munthu amene wapambana uja sakuyeneranso kuzikweza, ayi, akuyenera kukhala ozichepetsa, chifukwa wapambana osati kugwiritsa ntchito mphamvu zake, wapambana chifukwa chakuti ndi Mulungu amene anali mwa iye amene wamuthandiza kuti apambane. Zifukwa ziwiri zimenezi ndi zimene zimapangisa kuti Mulungu pena asankhe anthu osadziwika bwinobwino. Mwaona mawu athu oyamba atanapita kwa Gideon, ndipo paka Gideon amazidapo kuti ino koma mabanja onse amene ali ku Israeli kuno odziwika bwinowa, simungapite kukatenga ku munthu wokuti apulumutse anthu anu a Israeli ndi kumabwera kwa ine ndine ndani? Ndani amene akundidziwako? Mulungu amagwiritsa ntchito zinthu zimene pamaso pa anthu pena zimaoneka ngati zopanda pake, ndipo amapanga zimene zidala chifukwa chakuti kumapeto kwake afuna aonese ukulu wake. Pamene tagwiritsidwa ntchito ndi Mulungu, kaya ndi kumpingo, kaya ndi kuntchito, tizindikire kuti Mulungu akufuna kuti umulungu wake ndi ukulu wake onekere, osati mphamvu zathu ndi tisachite matama.
Mulungu angotigwiritsa ntchito chabe. N'chifukwa chake Ambuye Yesu adanena kuti mukachita zonsezi muzingonena kuti ndife antchito chabe, timangoyenera kuchita zimenezi. Tisamakhale anthu ozipopa pamene tachita zinthu zimene zathandiza anthu ambiri. Tizinena kuti ndife antchito chabe, timangoyenera kuchita zimenezi. Muthenga wathu wabwino tikutolamonso mitu ina yamphamvu kwambiri. Ndipo mutu woyamba umene tikutola mu uthenga wathu wabwino ndi wakuti chipulumutso ndi ntchito ya Mulungu basi. Ndipo abale anga ino ndine tisamanamizane mbali ya chipulumutso kuti ayi ndi ntchito zathu zosiyanasiyana zimene tikuchita kuchalichizi, iye ndi kuchenjera kwathu, ndife anthu oonekawo mulungulungu chimene chingasakatipangise kupulumuka. Chipulumutso ndi ntchito ya Mulungu basi. N'chifukwa chaketu auphunzira Ambuye Yesu achakunena kuti koma ndi amene atakalowa ku ufumu wa Mulungu ndi ndani? Ngati mukunena kuti nkovuta kuti munthu wolemera akalowe mu ufumu wa Mulungu, kwa pafupi kuti ngamira ilowere pakachibowo ka zingano. Chifukwa pakati pa Yuda munthu amene anali wolemera amatengedwa kuti ndi munthu amene wadalisidwa ndi Mulungu, ndiye kuti iye ubale wake ndi Mulungu ndi ubale wabwino ndithu. Mwanjira ina padera titaona kuti amatengedwa ngati munthu amene alibe tchimo lina lililonse. Chifukwa kukhala ndi tchimo munthu amene akukumana ndi zilango zosiyanasiyana, Mulungu amene akukutumizira zilango zosiyanasiyana, uvutike mu njira zosiyanasiyana, ndi anthu amadziwa kuna kuti uyu wachita chinthu chosakomera Mulungu, ndiye Mulungu akumulanga. Koma munthu amene anali wochita bwino, amene amayenera kukhala uyera pamaso pa Mulungu, potengera ndi mene Ayuda amaganizira. Ndi kumamva lero Ambuye Yesu akunena kuti nkovuta kwambiri kuti munthu wolemera akalowa mu ufumu wa kumwamba, nkwa pafupi kuti ngamira ilowere kachibowo ka zingano. Zinali zovuta kuti amvetsese. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akupitiriza kunena kuti, mwina tiwerenge, Ambuye Yesu akupitiriza kunena kuti ndithu ndikunenesa kuti nkwapatali kwambiri kuti munthu wolemera adzalowe mu ufumu wa kumwamba, ndipo ndikunenesanso kuti nkwapafupi kuti ngamira idzere pakachibowo ka zingano kupambana kuti munthu wolemera alowe mu ufumu wa Mulungu. Ndipo n'chifukwa chake ophunzira ake kumapita kamadabo kuti apopo ndi basi palibe amene angakapulumuke. Kumapita kwake ndi pamene Petro akubwera kwakumbutsa Ambuye Yesu akuti komatu ife ndi mwina tikuyenera ndithu tikapulumuke. Chifukwa musayiwale kuti paja ife tinasiya zonse Ambuye ndi kumakusatirani inuyo. Tinasiya zonse ndipo tikukusatirani. Zimene zamukanika uja amene wapita uja ife tikuzikwanisa. Ndi mukangoti siya choncho. Ndifuna Ambuye Yesu akunena kuti hayi ndithu wina aliyense amene asiya abale ake, asiya bambo ake, amayi ake, asiya ngakhale minda, chifukwa Ayuda atu amalemekeza nthaka. Munthu ukakhala ndi minda ndikuti umakhala ndithu munthu wochita bwino kwambiri. N'chifukwa chake kumulanda munthu nzako munda pakati pa Ayuda chimatengedwa ngati chinthu cholakwika kwambiri. Ndakuti wina aliyense amene asiya zimenezo ndi kundisata ine, ameneyo azazipeza zonsezo. Ndipo kunena chilungamo, ineyo mwina ngati wansembe ndinena ndithu kunena zoona kuti pena pake timaona kuti zimene Ambuye Yesu ananena zinzoona. Chifukwa ife tinasiya ansembe, asisteri, abrother, tinasiya zibale athu ndikunena kuti tifuna tikatumikire ku mpingo. Koma abwenzi amene Ambuye Yesu watipasa chifukwa cha kumutumikira iye ku mpingo ndi abwenzi ambiri. Tili ndi amayi athu ambiri, tili ndi abambo athu ambiri, tili ndi azichemwali athu ambiri, tili ndi azichimwene athu ambiri, kuposeranso azibale athu amene tinawasiya ku nyumbako. Ndipo ndikukhulupirira kuti zimene Ambuye Yesu amanena nzoona ndithu. Aliyense amene asiya china chilichonse chake ndikusata iyeyo azapeza zonsezi. Ndipo mphoto yachiwiri Ambuye Yesu akunena kuti komanso adzalandira ufumu wa kumwamba. Abale anga, inu ndine tasiya chani? Inu ndine tasiya chani? Kodi chimene chikutipangisa kuti ife tikanike kuti tikamusatira Ambuye Yesu ndi chani? Chimene chikutibwezera pambuyo kuti tikanike kukamutumikira Ambuye Yesu ndi chani? Mchuma chathu kapena ntchito cha Mulungu imene anatipasa ichi, ntchito yabwino ichi, ndi dzina labwino licha limene latchuka licha limene tikutipangisa kuti ife tikanike kudzichepesa ndi kusatira Ambuye Yesu? Ndizokoma zotani zimene zikulapasa tikutipasa, zimene zikutipangisa kuti ifeyo tilephere kutumikira Ambuye Yesu ndi mtima onse? Timpemphe Mulungu atipase chaulere
choyamba chokhala ngati amayi Mariya odzichepetsa. Chaulere chachiwiri atithandize kuti tikhale tikusinkhasinkha pa moyo wathu katundu amene akutilepheretsa kuti tikhale ngati uja olemera uja amene amakanika kutumikira Mulungu chifukwa cha katundu wake. Ndikwati ndi katundu uti amene akutipangisa kuti ife tilephere kutumikira ndi Mulungu. Timpemphe Mulungu atipase chaulere chimenechi. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mfumukazi